ma kutsun siia Anu Paumi , kes juhtis korraldajate meeskonda ja võtame kokku selle konverentsi ja muljetame natuke . tere , Mart , tere , rahvas ! varsti ütlen head aega , praegu ütlen tere . Mart , vahetame rollid , ma nüüd küsin hoopis sinu käest , sa oled , sa oled täna kõikide lektorite käest küsida ja nii edasi , et mõtleme selle päeva korra läbi , et sa oled terve päeva olnud saalis , sa oled juhtinud tervet seda päeva väga tublisti , ma peaks mainima e, . isegi meil on jäänud saali inimesi , väga suured inimkaod ei olegi et võtame siis , tuletame meelde , millest me hommikul alustasime . hommikul me alustasime siis Antost ja ta rääkis äppidest . ütle iga selle kohta paar niisugust lauset või märksõna , mis su meelde hästi jäi ma võib-olla ei lähenekski asjale päris niimoodi , mis pigem noh , miks ma kordan seda üle , mida nad , mida nad rääkisid , aga , aga kui noh , ma olen sellistel üritustel olnud hästi palju kordi internetiturvalisuse üritustel , ümarlaudadel , koosolekutel kaugelt üle kümne aasta ja , ja , ja kui need algasid , siis , siis väga palju räägiti ainult ohtudest ja tavaliselt siis kõikvõimalikud ettekanded , ma arvan , võib-olla ka Antomaa , ma täpselt ei mäleta , oli sellised , mis ainult keskendusid ohtudest aga praegu kõik ettekanded rõhutavad , siin viimati oli näiteks , näiteks ettekandes ju, ju lausa kaal välja toodud , kasud-kahjud ja kõik , kõik ettekanded tõid väga jõuliselt välja just nimelt kasu poole . nüüd kui , kui varem olid soovitsed natuke sellised , et , et noh , parem ärge nagu kasutage , keerake üldse kinni , et see on niisugune kahtlane värk , siis praegu ühelgi mõistlikul inimesel , kes on nii mõistlik , et keda noh , kutsutakse kuhugile rahva ette midagi juba rääkima , siis sellisel inimesel ei tulegi enam pähe , et võiks rääkida , et , et asi vaid , vaid noh , mulle tundub , et kas oli igas ettekandes seda rõhutati , et peab kasutama , ei saa paanikasse sattuda , tuleb kasutada , aga tuleb lihtsalt mõistlikult , mõistlikult kasutada . oled sa nüüd netis nutikam ? no vot , see on nüüd küll hea küsimus , ma vastasin ise ka väga , noh , mis jäi mulle näiteks , noh , kui sa nüüd küsisid , see oli vist Anto ettekande puhul just nimelt , mis jäi meelde näiteks , noh , tema ettekande puhul jäi konkreetselt meelde see , et ta küsis , et kas mul on nutitelefonis kurivara ja siis ma vastasin ja kas on probleeme olnud , noh , probleem ma tean , et , et mul , noh , ei ole olnud , aga kas mul on kurivara , ei aga samas siis vaatasin , et oi , ja kui ma ära , ära vaatasin , oi , aga seal oli veel ju , üks valik oli allpool , veel ei tea . et tegelikult ma oleksin pidanud ju panema ei tea , sellepärast et noh , ma tõepoolest noh , noh , oma teada ei ole , aga see tähendab , et see tähendab , et ei tea ja nii on , on ka noh , seda nimetatakse turbevaldkonnas libaturvalisuse tundeks , ehk see ehk sense of false security , mis tähendabki seda , et inimesed , eriti inimesed , kes tunnetavad , et nad on juba sellised päris kõvad kotkad , siis tuleb välja , et nad ei ole kotkad et tiivad sulavad seljast ära ja kukuvad võib-olla veel kõige kõrgemalt ja kõige valusamini . selge , kas sa tooksid mõne asjaga võib-olla sealt pankade osast välja , äkki me oskame midagi veel inimestele öelda selles pankade ja rahateemaga kostmise Kust... teemaga ikka see vahest , et ei , sealt välismaalt ikka ei julge osta . mina olen asi... kunagi , vist oli aastal kaks tuhat , ma asutasin ka ühed , noh , tänases mõistes startup ettevõte netikuller.ee , mis siiamaani pakub suurepärast teenust , ma ise küll sealt väljusin , sealt , sealt ettevõttest ja meie tegevus oli selline , et me aitasime inimestel internetist asju osta , meie käest ei saanud midagi osta , me vahendasime netiostusid sel ajal , kui ei olnud võimalik veel Eesti krediitkaartidega osta välismaalt , inimestel ei olnud krediitkaarte nii palju , Ameerikast ei saadetud , tolliformaalsused olid , olid rasked ja me vahendasime tuhandeid netiostusid aastas . ja ma olen ka ise ostnud nende aastate jooksul internetis , ma arvan , et , et noh , ma tean , et e-base näiteks on mul , mul feedback skoor on , on sada kuuskümmend vist , ehk et ma olen seal sada kuuskümmend ostu tein kokku ma arvan , ma olen netisse ostnud kolm-nelisada asja , me ostame perele riideid , kõik , kõik internetist ja ma olen petta saanud ühe korra seda ka oma lollusest , kus ma , kus ma müüsin ühe iPhone'i kunagi ja müüsin selle Venemaale ja , ja sain ka kenasti raha sellest kätte ei võis , aga ma unustasin võtta postkontorist selle paberi , mis tõendas , et ma olen selle ära saatnud ja mõne aja pärast siis saabus Venemaalt teada , et me ei ole kätte saanud seda ja kuna mul ei olnud seda paberit alles , siis mul ei jäänud midagi muud üle kui , kui lihtsalt maksta neile see , see raha tagasi on lihtsalt enda hooletus , aga samal ajal nagu noh , et on küll mõnikord juhtunud et äh, ei ole saadetud näiteks kaupa . aga siis tuleb välja , et krediitkaardi broneering on võimalik lahti lasta , PayPal'i broneering on võimalik lahti lasta ja nii edasi , nii et äh, jällegi ei saa ja noh , ja kui palju ma nüüd olen , olen kokku hoidnud selle ajaga enda perele raha , noh väga, , väga-väga-väga-väga palju . ja öelda nüüd , et noh , igaks juhuks ära osta internetist , no kui ma oleksin saanud ka ühe korra või ka kümme korda petta , ma oleks , ikkagi oleks see mul , mul siiamaani ära tasuda , nii et neid riske nagu noh, ei tasu karta , et see ma et seal pankade paneelist , mida tegelikult olid umbes kolm või neli põhiteadmist , mis ei tohiks inimesele põhimõtteliselt üle jõu ja mõistuse käia , siis ei juhtu mitte midagi . ja , ja kui juhtubki , siis noh , kui , kui midagi , kui midagi ei tohiks juhtuda , me ei saaks isegi kodust välja minna , sellepärast et juba teel siia näiteks oleks võinud midagi kellegagi juhtuda . just tahtsin just seda sama öelda , et tegelikult oleme realistid , onju , et hästi palju me räägime igal pool , mis kõik võib juhtuda , pettused , mida iganes , aga oleme ausad , et, et, et niimoodi ohtlikum koht küll see internet ei ole , aga seesama tänav , kus, täna, kus kohtades kohe varsti astute välja , kus on autod , trammid , trollid , bussid , teised kaaskodanikud , tänavaaugud ja pritsib vesi , mida iganes veel . nii et äh, tegelikult ma arvan , et iga , nii see nutikas kui ka muidu internetis käimine , selles äh, ka ostlemine , kõik muu , et äh, internet on ikkagi tulnud , et jääda , ta ju enam ei lähe kuhugile . <laughs> see, on, see on üks asi , mis on , mis on täna öeldud , millega on ilmselt , ilmselt väga vas raske vastu öelda , ma tahaksin eraldi tänada ka audientsi , audientsi tunneb , mul on kogemusi inimestega ja , ja , ja ja , ja, ja, ja kuulajaskondadega ja tavaliselt , kui inimesed ei saa jutust aru , siis neil pilt muutub hägusaks , sa näed juba ära , et , et nad vaatavad kuhugile saali teise nurka ja nii edasi , see kuulajaskond , päris paljud on vastu pidanud õhtuni ja näha , et inimesed on silmateravalt fokusseerinud , vahepeal oli näha , et kes ei näinud ettekandjate slaide , piilus kuidagi, niimoodi üle õla , nii et , nii et kihvt , et , et selline , selline teema , kui ma hakkasin tehnoloogias kunagi kirjutama , siis seda pidi eraldi ikka lehetoimetajatele pähe määrima , et see on mingisugune oluline , oluline valdkond , keegi seda eriti kuulata ei tahtnud , nüüd on see no, olukord ikkagi palju muutunud , muutunud , nii et suur tänu teile ka . teeme iseendale suur aplausi . lisaks ma tahaksin tänada kõiki neid heli ja valguse ja itimehi , kes meie tänase konverentsi ilusti üle kandsid , kes meile valgustus organiseerisid ja nii edasi . teeme ka nendele ühe aplausi . ja siis ma tahan loomulikult tänada sind , Mart , et sa selle päevani ilusti ja korralikult läbi viisid , et me kõigil väga hea oli <tus> ja sellega siis on meie konverents tänaseks lõppenud . mis ma teile ikka oskan öelda ? mobiilset elu ja nutikust . mitte ainult netis , muidu ka . ja kohtume siis järgmine aasta . tänan teile !